Já, er bara, það kom loksins að því, þið töpuðu leik. Já, það voru örugglega allir nema við, fannir að vera að byrja því. Hvernig er svona, fyrstu uppi, hvernig varst að leikurinn spilast? Ég bara, hann spilast örugglega bara nákvæmlega eins og þær vildi að myndi spila. Spilast, við bara eiginlega, ég hef ekki séð okkur verið svona slakar í mjög langan tíma sem er bara, það fínt að taka það út svona núna, snemma mótsaldið þeirra. Já, hvað veldur eiginlega? Ég meina, Selfoss er búin að byrja svona ágætlega, ekki mikið metur með það, en þeir eru búin að halda hreinu fyrstu tveim leikjum og skora 5 eða 6 mörk. Hvað veldur eiginlega þessari skiptingu í dag? Ég veit ekki, þú veist það, alveg bara allt liðið í dag var einhvernig bara ekki með hausinn skrúan rétt á, sérstaklega í fyrri hálfleik. Mér finnst að koma þó skömminni skárri út í seinni hálfleik, við náttúrulega bara verður að segja þessu verður, við náttúrulega bara að gefa þeim rauninni ódýr mörk þannig, en þær gera vel í því að klára það, þannig að og það gefa svo svona, það var svona að gefa leikur kannski gefa okkur alltaf marka móti, en ég veit ekki, það er svo erfitt, við erum náttúrulega búin að spila lengi saman og það er voðalega erfitt að fara að benda á eitthvað eitt þegar leikurinn spila svona. Já, algjörlega. En já, kannski þú segir eins og segir að kannski gott að taka út snemma móti og rífa sig bara upp, það er nóg tími til að rífa sig upp alla þarna. Já, ég held að við vissum það alveg, við vissum alveg að það er alveg gríðarlega erfitt fyrir okkur að fá í gegnum þetta mót án þess að tapa stigum og ég meina það nú var bara spurning um hvernig við ætlum að bregðast við, hvort við ætlum að fara dýpra ofan í holuna eða rífa strax upp á henni. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel. Takk fyrir.